Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi rakan-rakan, ci tabayangkan jinoe bak rumoh geutanyoe na troh jamé. Nah, padum droe jamé geutanyoe? Na 18 droe jamé. Nah, miseue na 18 droe. Lheueh nyan taneuk hidang di ateueh meja. Taneuk hidang kueh keu jamé, maséng-maséng meurumpok saboh kueh timphan. Nah, maséng-maséng meurumpok saboh kueh timphan. Nah, ikeue tanyoe jinoe ka na 10 boh timphan. Nah, hitong beuh, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10 boh timphan. Nah, berarti kan mantong kureueng. Tanyoe peureulèe padum boh timphan? 18 boh timphan. Sabab na 18 droe jamé, maséng-maséng beumeurumpok saboh. Jadi tanyoe peureulèe tatuléh inoe, tanyoe peureulèe 18 boh timphan. Oke. Meunyoe mantong teuingat, sigohlom jih ka lheueh tom tajeulaskan. Meunyoe tatuléh angka 18 lagèe nyoe, angka sa ikeue jih, nyoe kon berarti nilai angka sa lagèe biasa, tetapi makna jih 10. Keunoe. Jadi nilai sa inoe bernilai puluhan. Ya, jadi meunyoe tatuléh beurapi lagèe nyoe beuh, puluhan. Nah, meunoe. Cit peurayeuk bacut teuk. Oke. Nah, nilai jih puluhan. Nah, angka 8 ilikot jih, nah, nyan baru angka 8 biasa, angka 8 satuan nan jih. Nan jih 8 satuan. Satuan. Nah, jadi angka 18 nyoe jeuet cit nyoe tauraikan, jeuet tatuléh lagèe nyoe jih. Angka 18 nyoe sama dengan 1 puluhan 1 puluhan ditambah dengan 8 satuan. Oke. Nah, bunoe ikeue tanyoe ka na padum boh timphan? Ka na 10 boh timphan. Nah, berarti tanyoe ka na hinoe 10 boh atau 1 puluhan. Keunoe. Nah, berarti tanyoe nyang peureulèe tinggai padum boh teuk timphan? 8 boh teuk. 8 satuan. Nah, berarti jinoe tatamah 8 boh teuk beuh. Ci tahitong sama-sama. Tamah sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan. Nah, jadi sigoe teuk. Ka na sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, ka beutôi, 8 boh timphan tatamah. Nah, jadi nyang phôn bunoe tanyoe ka na 10 boh timphan tamah ngon 8. Nah, jadi jih 18 boh timphan. Ka sép. Jadi maséng-maséng jamé tanyoe ka meurumpok saboh kueh timphan. Nah, hana lé deuk lé. Oke, beuh, sekian.